Hehehe, lihat teman-teman. Sepertinya ini tuh bukan mainan berlumpur ya teman-teman. Wih, mari kita lihat dulu ya teman-teman. Wadidaw. Wih, benar ternyata berlumpur ya teman-teman. Wadidaw, mari kita kumpulkan dalam keranjang ini ya teman-teman. Setelah itu kita bersihkan ya teman-teman. Wow, mari kita kumpulkan. Widih, ada yang bentuk besar, ada yang bentuk kecil dan unik ya teman-teman. Hehehe, mantap mantul. Wadidaw, keren sekali ya teman-teman. Widih, ini yang besar, ini yang panjang ya teman-teman. Wih, ini bentuk yang unik ya teman-teman. Wow, seperti senjata ini ya teman-teman. Wih, ini benda-benda apa saja ya teman-teman. Wah, keren ya teman-teman. Lumpur semua ya teman-teman. Pelumpur dan kotor. Setelah itu kita bersihkan ya teman-teman, biar kita tahu benda apa saja ini teman-teman. Wih, mantul keren teman-teman. Wow, bentuk yang kecil dan unik ya teman-teman. Wih, bendanya sudah kita kumpulkan, mari kita bersihkan ya teman-teman. Lihat teman-teman, ini air bersih, mari kita bersihkan mainan yang tadi ya teman-teman. Wih, mantul, mari kita mulai yang ini ya teman-teman. Wow, pelumpur ya teman, mari kita bersihkan. Wih, ini mobil balap ya teman-teman. Wadidaw, mantul ya teman-teman. Selanjutnya kita pilih yang ini ya teman-teman. Wow, ini panjang dan besar ya teman-teman. Wih, lihat teman-teman, ini senjata ya teman-teman. Wadidaw, keren ya teman-teman. Wih, selanjutnya kita pilih yang ini ya teman-teman. Wih, ini yang kecil ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ini mobil tangki air ya teman-teman. Wih, mantul ya teman-teman. Selanjutnya kita pilih yang ini ya teman-teman. Wih, ini besar dan panjang juga ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ini mobil Tayo ya teman-teman. Tayo tak bisa ditemukan dengan mudah. Dia bisa bersembunyi di... Wadidaw, mantul sekali ya teman-teman. Wih, selanjutnya ini ya teman-teman. Ini apa ya teman-teman? Wih, mantul, ini mobil pemadam ya teman-teman. Wow, keren ya teman-teman. Selanjutnya kita pilih yang ini ya teman-teman. Ini besar dan panjang juga ya teman-teman. Widih, lihat teman-teman, ini truk tambang ya teman-teman. Wadidaw, mantulan keren ya teman-teman. Wih, selanjutnya yang ini ya teman-teman. Ini apa teman-teman? Wow, ini dinosaurus leher panjang teman-teman. Wih, mantul keren ya teman. Selanjutnya yang ini ya teman-teman. Wow, ini eskavator ya teman-teman. Mantap betul ya teman-teman. Wih, mantul. Sekarang yang ini ya teman-teman. Ini apa? Wow, ini ternyata truk molen ya teman-teman. Widih, mantul sekali ya teman-teman. Wadidaw. Selanjutnya kita pilih yang ini ya teman-teman. Ini ya bentuknya unik ya teman-teman. Wih, ini lobster ya teman-teman. Wow,
lobster lautnya keren ya teman-teman. Wadidaw, ini yang kecil ya teman-teman. Selanjutnya kita bersihkan lagi ya teman-teman. Wih, ini mobil pengangkut tanah ya teman-teman. Mantap betul ya teman-teman. Selanjutnya kita pilih yang ini ya teman-teman. Wow, berlumpur dan kotor teman-teman. Wih, ini kereta api uap ya teman-teman. Tutut, mantul. Selanjutnya kita pilih yang ini ya teman-teman. Wow, ini helikopter ya teman-teman. Widih, mantul-mantul helikopternya ya teman-teman. Wadidaw, selanjutnya yang ini ya teman-teman. Wehehe, ini bulldozer ya teman-teman. Mantul-mantul sekali ya teman-teman. Wow, sudah bersih teman-teman. Selanjutnya yang kotor ini ya teman-teman. Wow, ini mobil keren ya teman-teman. Wih, mantul, mantap betul. Ini sepertinya mainan karakter ya teman-teman. Wow. Widih, ternyata Kapten Amerika ya teman-teman. Wih, mantul dan keren ya teman-teman. Widih, selanjutnya kita pilih yang ini ya teman-teman. Widih, ini ternyata topeng hacker ya teman-teman. Mantap, topeng hackernya keren ya teman-teman. Wow, selanjutnya yang ini ya teman-teman. Ini yang terakhir ya teman-teman. Widih, mantul. Wow, ini tank militer ya teman-teman. Mantul, keren dan mantul ya teman-teman. Wow, mainannya sudah bersih semua dan kita sudah tahu mainan apa saja ya teman-teman. Sampai jumpa lagi esok ya teman-teman. Wih, wadidaw.